Jotono belai hambai. Ang as a Tiprasa hisabe o kokno share khlaiwi tini video ma swnamkha. Chwng phai tongnai 21 tarikh o, dumo December ni 21 tarikh o, chwng Tripura tini bisi kwtal hinwi palaina thang tongmani. A jaga nukjaknai je chini bisingo 1435 da palainai, naki 1436. Mane omo kaisa question mark wng tongkha. Chini bisingo conflict wng tongo je 1435 no chwng palainai naki 1436 no. Hingke amoni chwng omoni answer no jodi rwna thangkha hingke amo chwng thanai mane history borokno kisa ma nainai je bahai khe mane tini bisi kwtal palaijak phaikha. Phaidi ang thanai rogo bahai khe chini bisingo tini bisi palaijak phaikha. Chwng nukha chini laibuma rogo naikha hingkai chini Tripura hao 30 hoite 35 mane bisi rok, mane tring bisi no palai jagwi, a jaga o chwng puila bwsakh no palai rwkha. Hingkhe a jaga o je tring bisi no palai, je puila bwsakh no je palai rwkha mani 30 35 mane bosor, ang ta karmi palai jak tring. Hingkhe amo kunu ekta kwbangma karon tongo, je karon ni bisingtwi khe amo chwngno chini bisi kwtal no palai riyai, chwngno tei kaisa bisi, tei kaisa borok ni bisi no chwng palai riyai. Tei phiya ba jaga chwng nukjakha tamo, chini Movement for Kokborok ni netrite, bongni chini Noren sir ni mane convener ni netrite o, borok ni kwbangma sakta rok bai khe amtwi khe tring bisi no mane palainani borok no chwngno sujuk rima kha. Abo chwng khatung kha je kai bisi kwtal palaimang palaimang phailai khe ono tong tonglaio. Nukjakha just ang example no muchungo, state level chini Khowai Baijalbari o 2006 o bisi kwtal palai phuru. Aphuru chwng ang niji bo responsible kaisa tongo, kaisa post no twiwi. Aphuru chwng homdodom hai palaimani yagulo nukjakha, tamhinani, a jaga tini bisi palaimani yagulo kisu CPIM ni netritwo rok koyekta salni pore phai a tring bisi no twi borok a jaga o, mane playground ma rok kaiya khai borok oppose khai paikha. Bisi kwtal chini tring hini kwrwi, bisi kwtal chini puila bwsakh se amtwi hai khe rok palai rwkha. Aro nukjago tamo, aro kisu borok ni netritwo tongo jate chini tring bisi no palaiya, a puila bwsakh no palai tongkha. Phiya ba a jaga sabo oppose khai paikha khai chwng hai kung thai bara no. Mane uddesho tamo khe bini kunu ekta tongmano aro je ukologo jate borok chini tring bisi kwtal no palaiya, bongni bisi kwtal no palai tongkha. Amtwi hai khe mane chokranto ang photo bo rinai rok nai mano, chini aro bai mano je state level je tring khaimani, aphuruni photo ang thang tabuk tongkha, ang nung video rinai rok nukmano. Hingkhe amtwi hai khe palaide palaide aphuru chwng kwbangma nukjakha je tring bisi o sudu ang Baijalbari na, ang kha khlai o whole mane state chini Tripura o jaga jaga o jephuru tring bisi palaijago, aro kisu borok rok thangwi chini borok no ribo yakoi nukjaknai chini borok nukjago, amtwi hai khe mane oppose khlai mano kha. Phiya ba chini Movement for Kokborok ni netritwo o aske spread wngma bagwi sara Tripura amo kaisa mane tring festival wngwi thangkha. Twrwk twrwk khai nukjakha kwbangma jaga o chini borok rok mane tring bisi kwtal palaikha. Abo chwngbo onek bisi kwtal mane khai chini mane palai phaikha, horom dodom khai. Phiya bo chwng thanai nukha tamo, chini mane Movement for Kokborok ni kaisa press meet o. Borok rikha tamni a jaga o je chwng bisi kwtal palaimani aro chini tiksa correction khai tongo. Bo tam khaikha, borok khai rikha je 33, 1434 no borok to 1433 nangkha. Mane ek bosor mane ukulok twi phaikha. Phiya ba agio je aswk bosor khalai phaimani, amtwi hai khe mang continue khalai phaimani. Borok press meet khai sakha tamni 1434 jaga o 1433 wngnai. Aphuru chini no confusion wngkha, aphuru chwng nukha state level borok je khaimani borok kathalo, aphuru chwng borokni banner rogo nukha je 1434 no 33 hinwi. Aphuru nukjakha baksa baksa jaga o 1434 hwnkhe, baksa jaga 33 hwnkhe, amtwi hai khe kaisa chini society o confusion nukjakha. Ajkal taklai bo kaisa mane question mark. Je 1435 da khainai, naki 1436, taklai nungo nukjaknai. Hingkhe khe amo kaisa chini society o kwbangma nukjakha je chini aro chwng bai je kwrwng tongnai rok. Chwng to mane tring bisi khaima tongo, onek bisi rok khalai tongo ba. Kisu kisu o student chwng sir chwng buphuru tring bisi khainai. Ki chwng 1435 sinai naki 1436 banner o sinai tongo. Hingkhe chwng a kokno rwnani swkang ta, amo mane chwng bai chwng se mane tamhinani conflict wnglai tongo. Hingkhe amo bagwino ADA Movement for Kokborok rok, borok je mane boni netritwo je khaikha, tini bising teisa mane twi aro chwng je khaimani ang borok appreciate khaimani borok. Phiya ba tabuk teisa nukjakha borok je chini mane oro phaiwi je press meet khai yakoi je samani Tring bisi chini mane 36 ya 35 simi je mani. Amo twi mane chini society o kwbangma khe kok achaimani. Amoni chwng mane solution khaio. Ang borokno kisa swngna muchungo, au borokni samung khaima to kaham no thik. Phiyaba tabuk o jorao, tabukni situation o, mane swngmung achaima bagwi ang borokno swngna muchungo. Chini society ni borokni je mane press meet ni bisingtwi je ta kok achai tongmani ta. Borok sao tamo hinai, athai khe chwng bisisa kuchuk yango ukulok wngse phainai hinwi. Amtwi khe jodi phaikha hinkhe, tabuk o jora proshno mo, chwng nugo chini Khristabdo je khaimani ta. Khristabdo o khe tamo nukjakha chwng je Jisu Khristo achaimani exact saimaya phano, mane athai khe 25 tarik December hinwi chonglaikha sara whole world o. Hingkhe amtwi khe 25 tarik December o achaio, phiyaba bisi kwtal khaima khai January ni 1 tarik se kwrwi. Amtwi khe borok khainaikha ta. Tei Khristabdo Jisu no jephuru achaio, aphuru simi se rwglai thana tongmani. Phiyaba borok amtwi khe uansukha je 25 tarik o achaio phano 1 tarik January borok mane bisi romnai hinwi khailaikha ba. Sara whole world amo yachakha ba, ani khe bong khai bongni society o amtwi khe mane adapt wngkha. Phiyaba chini society o khai aswk bisi khai phaimani yagulo se tabuk oro khe nukjakha tamo hinwi je bisisa mane ukulok wngsugwi phainai hinwi. Khe tabuk o jaga o omo se ang sanai o, jehetu Khristabdo no se borok exact ya hinphano borok jotono manwi nahalaikha hinkhe chwngbo to chini Tripura tring bisino chwngbo to aswk je bo mane lai lai phaimani a je khaimano hinkhe tamo. Tabuk tei kaisa swngmung achaio. Movement for Kokborok no ang swngna muchungo. Romdi, norok sao tamo hinwi bisisa kuchuk chwng phaina kwlai hwnwi. Bisisa kuchuk ukulok wngse phaina hwnwi. Chwng nugo Rajmala o prothom nohor ni 997 mane page o. A jaga se tong tamo hinwi chini Tripura obdo hinwi kaisa obdo tongo. Abo wngkha Bangla obdo ni sinai 3 bosor ni, 3 years ni swkang wngjak hinwi. Tabuk jodi no 3 bosor ni swkang se chini Bangla obdo ni slai mane swkang no hinkhe, tabuk jodi norok 1 bosor no mane tola hwnwi jodi twi phaikha hinkhe, chini a aro nukjago tamo Rajmala ni a kok 3 bosor ni je samani, tar mane amo se mane chaya wngkhana. Norok je press meet khai je samani, no amo se chakhana. Jodi no 3 bosor ni tani norok 2 bosor ni samung khai. Mane ang sana mo se, jodi a jaga o nong kok no thik no khai, tar mane Rajmala ni kok thok hai kwlai o. Rajmala ni kok no jodi kubui tongkha hinkhe, norok bahai khe 3 bosor nokra swnamnai. Mane Bangla obdo ni slai Tripura obdo no. Amo bagwi ang request khaina muchungmo se, jehetu bisi kwtal aswk bosor lai lai phaikha ba, sara Tiprasa somaj rok joto mani khe nwng mani khe paikha ba na. Jehetu Tiprasa somaj rok bosi na hai twi tam tongba. Amo bagwi o je conflict tamo chenglai tongmani, chwngno bui satongnai na, Tiprasa rok iko bisi kwtal no kono pal lai maya wngkha. Yongla ser khe enjak sunai. Oro to yongla ser khe enjak sunai na. Bisi no, bisi kwtal no kono to pal lai maya. Phiya bisi ni gana tei kaisa society ni borok no chwng nugo, mane kung kolok no nugo. Borok to bisi bongni Bangla obdo bisi no, borok amtwi kun kok banglai, joto bebak je kun dhorom khai phano, borok bisi kwtal no bisi kwtal pal lai tongo. Borok tamo twi kun kok salaiya. Hingke oro tabuk nai naidi, norok Movement for Kokborok no first time o norok Tripura, o bwswk tarik o, 22 tarik o bisi kwtal khlai o, tei hai khe mane 1434, 35, 36 ani khe mani hingke. Tabuk aswk mani phaimani yagulo hingke, bai khe hotat khai achomsa khai, o jaga o amtwi khe bisi ukulok wngsugwi thanai phaikha. Nwng a je decision khaimani ta. Abo saimano first Movement for Kokborok ni convener kha chini Noren sir. Tabuk je borok to boyes wngma bagwi borok aswk kha. Ang bo bai omono twibo kok salai. Bo bai omono twi kok salai. Bini kok bo abtwi no. Je aswk bosor bisi mane lekhai mane choli phaima, a bisi no pala lekha khai tamo osubida nangkha ba. Chwng Tiprasa rok bosi nangkha bai tongna bisi. Omo to borok aswk khe puila o je research khai lekha kwbangma a history ni tong sana taya. Hingke amo mani phaiwi akoi joto mani nangkha bole. Tei kwchang phaiya koi, mo he bisi chaya kho hini himani amo maturity ni kaisa decision na kwlai khe. Mo bisi kwtal no twi kwbangma borok bai kok ma salai. Kwbangma jaga ni kwbangma borok bai kok salai ni bising twi kwbangma totho khwnakha je chini Movement for Kokborok ni kisu leader rok. Borok uansuk tongo tamo hinai je mono teisa ang o jeta kubui no ma khaiya hinkhe. Mane jeta o 1 bosor bisisa je ukulok phainai mano ma khai khai ang o post o tei resignation di hinai. Tei kaisa khwnao tamo hinai, khwnao je oroni ADC government no Borok se problem rwkha chini Tiprasa somajo. Amo twi tangwi mane responsible naharwi amo kaisa solution twlangya hinwi rok bong bisingo kok siljak ta. Sana muchungma amo se. Mane resignation ni rima bai no nini amo je nwng mane daityo pai thang atwi koi ya. Nwng tamo post je kono phano tongdi nini movement for Kokborok naikhe secretary naikhe convener phano tongdi. Mane a je post no hwnkhe nwng resignation rikhe no o problem solve wngya. Mane chwng problem solve se ma khainai belai. Au amo je bisi kwtal je palai laimani amo je agi tongmani amtwi khe stung hinwi sakai pai mane. Aro to mane, tamni ekbar khe ang resignation ni teisa wngkhai ADC government bo tangwi responsible hai ang nang dai tongnai hinwi. Puila suru khai to norok khai mane na. Tei to norok norok bo complete khai mane. Buino nahiyai nije bo khai mane na. Jehetu nong thani nong responsible tong society o. Oro to kaisa ang koina muchungma se. Naidi, bul to jeswk nai mano, ang bo bul khe mano, jekhun borok bul khe mano. Nijini bul no gosiwi naharmani, amo khai wngkha kaisa, mane, siman porichoi se. Kebo jodi bul khai khe abo nwng movement Kokborok rok, kun ekta press meet khai tani, khuk palai khe ba gijing khai chai mangkha. Kok kwrwi amo kaham, norok jodi society ni khatiro, Tiprasa somaj no naharwi, norok decision jodi ri phaikha kaham khai, society ni borok rok nokno accept khainai. Phiya bo norok jodi tei hai kwchang majaro, mane khai twlangwi, 35 ja palainani, 37 ja palainani, kwchang majaro yakhar jodi twlang thang khai, mane society o to norok dak tong tongnai bela. Kintu sinai borok to sob somoi nijini chaya no nakar sano. Kaham no yachago. Amo siman se. Tei nwng jodi o jaga nini ego ni problem o phaiwi nini mane self mane respect naharwi nwng jodi mono press meet khai saya tong rw hakai amo to mane kaisa tamni amo siman kwlaiya to bai. Kaham bagwi koina muchungo. Mane naidi kaham no jeta society ni khatiro naharwi mane decision rikha khe chao. Ta koinai nwng no. Karon norok chini chwng mane society ni kaisa mane tamni mane kaisa mane foundation mane tring bisingo twi norok no koina muchungo je mane bomo society ni mane somaj no naharwi somaj rok ni tamo nai amo nai ko decision khai belai chao. Chwng